Aji tu direct start kuribo. Moi laga mon te, moi laga dimag te digest nohoa laga moi yate kobole karne ahai kena ase. Moi thumbnail te bi dekhai dise aro moi screen te bi dekhai di ase. Ekjon manu pra nijor laga tribe laga naam biya kuri, ekjon manu pra hi ghor manu letera kuri, ekjon manu pra hi state nohole to country biya kuri koa tu na, apni nishina manu pra hi biya kuri do. Apni nishina thaka manu pra hi society biya kuri do. Apni pra comments ki likhise, moi yate apni ke dekhai dia ase, aro moi puri dibo. If Mon people win in final, I will kick out Konyak guy who is working in my house. I am paying 6,000 monthly to his parents in Oso. He is studying in private school, but Konyak people over insulting Sumi. Na rikhi kena ase de. Sumi manu khan na, moi laga friend khan bishi ase, aro ama baba khan, brothers sisters khan bi bishi jon ase de. Sumi manu khan na bishi jon ase, bhal manu khan. Apni na Sumi manu bhal manu khan na pakai dibi, chui kene cholabi. Kile eneka kuri ase? Apni government service pai kena ase na? Na ki laga kam kuri ase? Moi najane de, eku lena dena nai. Apni aro moi majot eku lena dena nai. Apni aro Konyak majot eku lena dena nai. Suppose apni government job kuribo. Government job kuri kena office te jai thakibo to. Jai thaka time te apni ke poisa dia nai koile to, apni poisa pabo na nai? Poisa to pabo to. Kun Konyak manu apni la ghor te kam kuri ase? Apni la ghor te kam kuri ase to, etu pra apni pay kuri ase to. Nohole to Konyak manu pra apni bisari kena ahise na? Etu laga jawab dibi de. Apni la ghor te Konyak manu to kam ase na nai koina bisari kena ahise naki na? Ena aha tu nohola. Apni pra bisarai hobo to. Apni khan manu khan na, bhal manu khan, aunty, uncle khan, brothers, sisters khan bishi jon ase. Apni laga tribe na biya nokuribi. Apni iman tak mon dangor hoise koile to backward, backward koi kena to kile thakibo? Alag alag country lote competition kuribole jabi na, Naga karne bhal ani na, niju la joka ke kile murgi laga ama nisina niju laga joka de kile enaka, enaka, enaka guri guri na bisari kena etu lekha lekhi kuri ase. Sorom walai bau thaka ase ami khan na. Ami khan tu na Nagaland for Christ jaga te bohi ase ho. Apni hi manu ase koile tu etu Konyak laga backward etu hatai dibole karne ahi jabi. Apni morom kurise koile tu de. Isor para ki koi kena ase? Morom kuribi, najana khan de, napara khan ke morom kuribi koi kena ase. Moikhan tu Konyak manu, moikhan tu napare, najane. Etu para backward thaka ase. Apni parise koile tu, apni janise koile tu, morom para moikhan laga backward para loi dibi. Bishi Isor para bi bless kuribo. Isor para apni janda te bi loi jabo pare. Moi kobole mon hoa de. Konyak manu apni pay kura tu, Konyak manu moikhan sob para kha tu nohoi to. Etu apni pay kuri right jaga te pay kurai hobo na. Apni ke paikhana khabi koile to khabo, nakhabo to. Kile paikhana to biya ase to. Bhat to khabole ase to, apni ke bhat dise koile sure apni to bhat to khabole ase to. Kile etu to khabole jat hoa para khai kha ase to apni bi. To apni bi etu 6,000 pay kurise koise na, Konyak manu parents khan de. Apni to pay kuribole laga rasta hoa karne apni pay kura ase to. Apni laga dimag te bhabna kuri kena apni pay kura laga ase to. Andas te manu ke pay kuribo nokuribo to. Apni etu pay kura to apni laga dimag te ki thakibo? Isor laga kam kuri ase, Isor para moi ke bless kuribo koina bhabna kuri na pay kuri na thakibo to. Na, etu bi mok te apni laga comments hisab te to. Aru etu Konyak manu bi apni laga ghor te to ase na nai, etu bi moi nai bi nokobo, ase bi nokobo, ase na nai moi najane. Na, najane. Etu to apni to etu ke likha hisab te to kobo koile to enaka to direct apni to surrender mangi ase to na. To Konyak manu khan to etu bacha karne, etu manu karne to moikhan to etu manu phelai dia alap to koi kena moikhan to nikhili na charibole to nohoi to. Kina hoile bi moikhan to khilibole ase. Football te de. Naparile bi Isor laga hat te, parile bi Isor laga hat te. Napari kena bi ahai thaka ase, pari kena bi ahai thaka laga ase. Nakhai kena bi thakise koina ami khan tu, khai kena bi thakise. Hoile bi ekjon ekjon laga mon te hurt kuribole laga kotha tu nokobi. Sabi, apni ekla karne, apni laga tribe, apni laga ghor manu, innocent khan, eku bhabna nukura khan, biya negative nathaka khan, sorom pai ase apni karne. Etu tu na bishi mon te bikhaise de, ki misa kobo, bishi mon te bikhaise etu tu. Ami khan Naga manu khan pra alag manu khan pra moikhan te insult kure. Etu time te Nagaland te ahai kena culture khan practice kina kure, ki laga reality te thaki ase, ami khan dekhai dina. Apni ke bi koina jaga te mati na ani kena apni ke dekhai dile olop dimag te bujibo aro apni ke ahi jabo. Apni tu na educated wala ase koile tu ena likhibole tu nohoi to. Educated wala ase, thaka wala ase, jana wala ase koile tu ami khan la kokai bhai khan kiman dukh pai ase. Dukh pabole nidibi na. Nagaland tu suna nisna, diamond nisna banai dibi na. Niju la joka ke kile insult kuri ase. Etu tu ekdam nohoa laga ase. Apni laga dimag tu change kuri de. Apni etu Doctor D Ao laga football khila laga time te apni ke change kuribole karne comments di ase moi. Apni change hoi jabe. Bhal manu hoi jabe. Moi direct koi ase. Moi bi bhal manu tu nohoi. Apni bi bhal hobo, moi bi bhal hoi jabo. Moi Konyak manu, moi backward manu. Moi bi backward manu ase, moi bi bhal manu hobole try kuribo. Aro apni tu boga ase na, kala ase na, green ase na, yellow ase, moi tu najane, hoile bi apni bi ki laga color te ahabo lage, apni bi janibo, aro moi bi janibo. Ena hoise koile hi bhal hobo naki? Na. Aro moi laga ama baba khan te moi kobole mon howa te sabi. Ekjon manu para hi light ani di do de. Etu dunia te light bona manu tu ektai thakise to. Ekjon hi thakise to, light bona manu to. To ekjon manu para iman dunia te light ani dise na. Etu manu para light kina bonabo na koina bhabna kuri thakise na. Etu manu para success hoise. Etu dunia te kiman bi sapa, kiman bi bhal thaki ase ami khan. Sabi, etu nisna biya ani dibole karne to, niju la joka te, niju la ghor te biya ani bole karne to, ekjon manu para hi ani, ekjon manu para hi bodnam kuri de. Light ani bole, blessing ani bole to ekjon manu para hi ani bole ase. Aro ekjon manu para hi society biya kuribo. Ekjon manu para hi biya nam ani bole ase. First te niju para nukura agi te, niju para nakha agi te, bhabna kuribe. Etu tu moi tu ki kuri ase na? Koina bhabna kuribe. Apni ekla jinda howa tu nohoi to. Moi bi Konyak jaga te moi bi moi ekla thaka tu nohoi to. Aro apni bi apni la tribe te tu apni ekla thaka tu nohobo, bishi jon thakibo. Moi etu koise koina bi biya napabe. Moi kobole jaga te koa laga ase. Apni aro moi major te koa laga ase. Apni la ghor te kun thaki ase moi najane de, moi tu najane. Hoile bi Konyak ase to. Konyak la naam loise to apni to. Tribe laga naam loise to. To iman tak to nukurile bishi bhal. Bishi bhal. Apni tu na, etu Konyak manu bi apni tu, tai laga life tu apni tu biya kuri ase to. Kacha ba jolai ase to apni tu. Apni iman tak bhabna kuribole private school te kile potha, ghor te kile rakha. Apni ghurai dibo lage etu time prai. Aro etu bacha khan tu apni la ghor bisari kena apni jani na thaka manu tu nohobo. Apni ba bisara hobo. Lage, manu lage koi kena. Niju la bacha nisna rakhibo koi kena ekdam mitha mitha kotha koi na thakibo. Etu karne aha laga hobo etu bacha khan tu. Nijor pra khabole mon hoi kena kha bhat khaise koile tu na, pet te najai de, healthy hoi de. Nijor pra khabole mon hoi kena khaise koile tu na, nijor ke pet bekhai de. Light anibole karne tu ekjon manu lage de, duijon manu nalage de. Biya anibole karne tu ekjon he lage de. bishi nalage de manu toh. Etu bi janibi. Moi kobole mon howa toh. Etu games toh kobo gole toh unity anibole karne, unite hobole karne, strong hobole karne, manu ke dekhai dibo koina khila laga ase toh etu toh. Etu Chang ase, Konyak ase, Sema ase, Lotha ase, Ao ase, Angami ase. Etu laga khila toh nohoi toh. Ekjon ekjon ami khan Naga manu toh eman tak unity ase. Ekelog te jama kuri na, kokai bhai khan ena jama kuri na khili ase. Manu ke dekhai dibole la khili ase ne bhabna koise. Etu tribe tribe ekjon ekjon ke insult kuribole karne khila ase naki? Ena toh nokuribi. Konyak manu khan bi alag manu khan te insult kuri na thakise koile toh aro insult nokuribi. Manu ke biya comments nidibi. Aro alag manu khan bi ekjon ekjon moi laga tribe ekla ke nohoi na, ekjon ekjon laga tribe te bishi biya kotha kobole try nokuribi. Age te jabole karne hi, Isor laga blessing pabole karne hi, ami khan bhabna kuribo toh, ami khan receive kuribo toh. Aya. Eman tak toh kile ekjon ekjon na. Eman tak toh kile. Eta toh ami khan toh Christian jaga ase nohoi, Christian dhuri loise nohoi. 50, 60, 100, 150, 120, 130 hoi jaise nohoi Christian dhuri na. Bible te toh manu ke enaka insult kuribi koi kena toh Bible te likhi na toh nai toh. Bible te likha hisab te toh ekjon ekjon ke morom kuribi. Nijana manu khan ke sekhai dibi, nabara manu khan ke sekhai dibi koa ase toh na. Backward laga naam meaning toh ki ase na? Ekdam akas te uri ja, ekdam advance ja ke koi na. Na ki ke koi, moi bi najane. Aro etu bi moi ke koi dibi. Aro backward toh ki hoa para backward hoa ase na? Kinaka thaka para backward hoa ase na? Ki kuribole jaga ke nukura para ase na? Ki dibole jaga ke nidia para backward hoa ase na? Na? Ki khelai dibole thaka ke backward hoa ase na? Takhan toh etu bi bhabna kuribi dimag te. Apni la dimag te ghusi jabo. Moi koa toh buji ase la. Mizo laga tribe manu khan jinda bana cholai bi de. Konyak manu khan ke bi koa ase. Konyak manu khan ke bi koa ase. Apni ba manu ke biya hurt kuri kena Konyak te biya naam nakamabi. Etu toh bhal nohoi. Aro alag manu bi Konyak manu ke biya comments kuri na apni khan bi naam biya nakamabi. Ekjon ekjon forgive kuribo. Hoile bi moi ki koi ase, etu toh ami khan eke lote dhuri kena eke lote na ekta choka, ekta mon, ekta dimag jabo de koina. Ahabole laga din te bi Doctor D Ao laga football te kheli thakibo la na, ahabole la din te janibole karne Isor laga morom ekjon ekjon laga dekhabole karne khela laga ase. To moi koa major te kobole laga ghui kena thakibo, maaf kuri dibi. Hoile bi digest noha para apni khan opor te koi dibo koina koa laga ase. To kobole laga ghui kena hurt hobole laga ghui kena thakise koile morom para apni khan moi ke bi maaf kuri dibi de, maaf kuri dibi. Aro etu video tu para tak apni khan skip nukuri na sai thakibo koina hope kuri kena apni khan opor te ani dia ase. Thank you everyone. God bless you. Love you. And bye bye. See you in next video.